Цӕгат Кавказы дзыллон информацион фӕрӕзты форумы куыст фӕцис. Ӕхсӕзӕм ӕппӕтадӕмон ӕрвылазон фембӕлд сарӕзтой Цӕцӕны республикӕйы. Форумы архайджытӕн зындгонд журналисттӕ равдыстой дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ. Дӕсныты хсӕн телеканал Матч ТВ-йы генералон продюсер Тина Канделаки ӕмӕ телеканал Россия-24 амонӕг Дмитрий Щугарев. Регионты разамонджытӕ та ӕркастысты ӕрмадзты куыстытӕм. Уый фӕстӕ архайдтой пленарон ӕмбырды. Форумы кӕрон сбӕрӕг кодтой, йӕ дӕсныйады чи фесгуыхт, уыдоны. Цӕгат Ирыстонӕй конкурс «Медиа Кавказы» сӕ арӕхстдзинӕдтӕ равдыстой 15 адӕймаджы. Телеуынынады хуыздӕр сӕрмагонд проекты номинацийы фӕуӕлахиз нӕ телеканалы программӕ «Геомузыка». Итак, номинация «Лучший спецпроект в эфире телевидения» премию получает Тагалокова Мадина Алиевна, национальная телекомпания Осетия Рыстон, Республика Северная Осетия, Алания. Спасибо. Мадина, как вы изменились?